จะสวัสดีครับสวัสดีครับพวกผมเป๋สวัสดีครับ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 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีกครั้งนะครับสำหรับฝ้าฝั่งของวันนี้ต้องขออภัยด้วยที่มาช้ามากซึ่งวันนี้ณตอนนี้ไม่ต้องพูดพันทำเพลงนะครับได้ยินชัดไหมครับถ้าใครได้ยินกด1ครับได้ยินนะต้องถามว่าได้ยินนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนเป็นทางด้านของนะเปลี่ยนเป็นทางด้านของ ZEV10 นะครับฉะนั้นวันนี้ก็พร้อมกันหรือยังนะครับจะอยู่ถึงกี่โมงครับป๋าใจเย็นลูกเอาลุงก่อนตอนนี้วินาทีนี้ผมได้ลิงก์ลุงมาแล้วนะครับและเราเตรียมพร้อมใครลุยกดลุยครับเสียงได้ชัดเจนไหมชัดเจนหรือไม่ชัดนะครับชัดหรือไม่ชัดว่ากันมาชัดหรือไม่ชัดว่ากันมาเพราะผมใช้คำว่าชัด EV10 นะฮะชัดไหมถ้าใครชัดกด1ครับถ้าชัดกด1นะแต่เสียงดีไหมก็เป็น ZEV10 นะเนาะพร้อมลุยกันครับ LUI อัลโหลเพราะว่าผมเปลี่ยนนะครับเรียกว่าเปลี่ยนเป็น ZEV10 แล้วกันว่ากันไปฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับนี่คือลิงก์ทางด้านของประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับนี่ผมขยับไปลิงก์เลยแล้วกันขยับไปลิงก์เลยแล้วกันนะครับขยับไปที่ลิงก์เลยแล้วกันทำไมต้องทำเสียงนี้ชึบนี่แล้วนะครับนี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันซึ่งแน่นอนเราก็จะมีการเตรียมพร้อมบางเรื่องเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเพราะในวันนี้เราจะมีการเข้าออเดอร์หรือไม่เมื่อกี้เข้าบายไปแล้ว น้ำตาจะไหลซึ่งวันนี้ประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะมีการพูดนะครับเห็นนะครับถ้าใครเห็นกดขวานะเฮ้ยถ้าใครเห็นพิมพ์เห็นนะครับประมาณอีกไม่กี่นาทีซึ่งจะพูดประมาณตี 1:30ไปจนถึงตี 2:30นะครับก็รอลุ้นครับเจแน่จากบวชจากบวกมาแล้วครับมาแล้วใครพร้อมกด1ครับเร็วใครพร้อมกด1เดี๋ยวก่อนนะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ฝั่ง TikTok อีกแล้วไม่เป็นไรเอาช็อตนี้ไปวันนี้ลุงว่าอย่างไรผมก็ว่าตามนั้นนะลุงนะสวัสดีฝั่ง TikTok สวัสดีฝั่ง YouTube Facebook Twitter ครับเราก็จะมาว่ากันว่าลุงจะยังไงบ้างแล้วออเดอร์ของเราจะอยู่ตรงไหนบ้างชัดเดี๋ยวผมขอดูลุงด้วยนะครับเพราะว่าคุณลุงสายสัมพันธ์ดีเหลือเกินพร้อมกันหรือยังถามว่าผมพร้อมไหมก็ไม่ได้พร้อมเท่าไหร่ นะครับเพราะพรุ่งนี้ต้องเดินทางด้วยแต่ไม่เป็นไรครับสู้เท่านั้นที่ครองโลกทีพีไปหรือยังครับบ่ายเมื่อกี้นี่เราจะมาสู้กับเฟดครับนี่เราจะมาสู้กับเฟดครับว่าเฟดจะยังไงกันบ้างพร้อมกันหรือยัง1แชร์มา1แชร์ดูดวนฝากฝั่งของทางด้านของธนาคารกลางฝากฝั่งของไลฟ์นะครับจะดีเลย์นิดนึงประมาณ8 วินะครับ8 วินาทีในการดีเลย์ในครั้งนี้ฉะนั้นก็หน้าสั่นนะครับผมว่าลงไม่เสี่ยงขึ้นหรอก
มไม่แน่นะลูกไม่แน่นะไม่แน่นะไม่แน่นะต้องรอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรอดูว่าเสียงของฝั่งของประธานธนาคารกลางสหรัฐจะมีมุมมองอย่างไรนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอ่อผมพร้อมปิดออเดอร์ครับนี่1 แชร์นะวันนี้ประธานเฟดนะครับย้ำว่าประธานเฟดนะเรามาดูว่าประธานเฟดจะยังไงใครที่อยู่ด้วยกันก็บอกเลยว่าวันนี้ก็เป็นวันอีก1 วันเป็นวันชี้ชะตานะครับชี้ชะตาชัดเจนเลยนะแน่นอนชี้ชะตาครับนี่สัญญาณของลุงโจโรม พาเวลมาแล้วนะครับสัญญาณของประธานธนาคารกลางสหรัฐตอนนี้หนาวแล้วพร้อมกันยังมาโอ้โหไม่ทันไรทองลงอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิทองอย่าเพิ่งลงสวัสดีครับรบกวนแชร์ด้วยนะครับออก20 หลอดอย่าโลกนี่โอ้โหนี่คืออะไรทำไมมันลงเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวนะลุงยังไม่มามากนะเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวมีข่าวอะไรขอดูก่อนเฮ้ยน้ำตาจะไหลเฮ้ยหรือเอกสารโผล่มาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวลุงยังไม่มาเลยมาแล้วเสียงยังไม่มาอีกเดี๋ยวนะผมขอดูนะ When President Obama named Jay Powell to the Federal Reserve Board as governor in 2012, no one, including I suspect Jay, expected him to become Fed chair. When President Trump named Jay Powell the Federal Reserve Chairman in 2018, hardly anyone anticipated a global pandemic. And don't forget that then the Fed's challenge was too little, not too much inflation. So Jay Powell's repeatedly been forced to confront the unexpected and had to steer the United States economy through uncharted waters. He's done it with a steady hand, great personal integrity, เฟดอาจจะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยทันทีการประชุมเฟดในเดือนธันวาคมครับ mandate price stability and maximum sustainable employment. Though I don't think I need to explain any of you that today. Despite stiff headwinds, both economic and political. So we're pleased to welcome to the stage today, on behalf of the Brookings Institution and the Hutchins Center on Fiscal and Monetary Policy, Jay Powell. Following his remarks, Mr. Powell will field questions from David Wessel, Director of Hutchins Center, and from the audience. Jay, thank you for joining us. ดีเลย์นะครับมีการดีเลย์ในฝั่งของ YouTube ดีเลย์นะแต่ผมขอดูข่าวนะขอดูโอ้โห Thank you, Glenn. It's great to be here today. It's great to be back at Brookings. So today I'm going to offer a progress report on the FOMC's efforts to restore price stability to the U.S. economy for the benefit of the American people. And that report must begin by acknowledging the reality that inflation remains far too high. My colleagues and I are acutely aware that high inflation is imposing significant hardship, straining budgets, and shrinking what paychecks will buy. This is especially painful for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. Price stability is the responsibility of the Federal Reserve and serves as the bedrock of our economy. Without price stability, the economy does not work for anyone. In particular, without price stability, we will not achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all.
We currently estimate that 12-month PCE inflation through October ran at 6.0%. While the October inflation data received so far showed a welcome surprise to the downside, these are a single month's data, which followed upside surprises over the previous 2 months. As Figure 1 makes clear, down months in the data have often been followed by renewed increases. It will take substantially more evidence to give comfort that inflation is actually declining, and by any standard, inflation remains far too high. For purposes of this discussion, I'll focus my comments on core PCE inflation, which omits the food and energy inflation components, which have been lower recently but can be quite volatile. Our inflation goal is for total inflation, of course, as food and energy prices matter a great deal for household budgets. But core inflation often gives a more accurate indicator of where overall inflation is heading. 12-month core PCE inflation stands at 5.0% in our October estimate, approximately where it stood last December when policy tightening was in its early stages. Over 2022, core inflation rose a few tenths above 5%, and it fell a few tenths below, but mainly it moved sideways. So when will inflation come? ยังไม่มีคีย์สำคัญน่าจะเย็น I could answer this question by pointing to the inflation forecasts of private forecasters or of FOMC participants, which broadly show a significant decline over the next year. But forecasts have been predicting just such a decline for more than a year, while inflation has moved stubbornly sideways. The truth is that the path ahead for inflation remains highly uncertain. For now, let's put aside the forecasts and look instead to the macroeconomic conditions we think we need to see to bring inflation down to 2% over time. For starters, we need to raise interest rates to a level that is sufficiently restrictive to return inflation to 2%. There's considerable uncertainty about what rate will be sufficient, although there's no doubt that we've made substantial progress, raising our target range for the federal funds rate by 375 basis points since March. As our last post-meeting statement indicates, we anticipate that ongoing increases ยังคงต้องมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย It seems to me likely that the และ ultimate ทำให้เงินเฟ้ออยู่ที่ 2% somewhat higher than thought at the time of the September meeting and the summary of economic projections. I will return to policy at the end of my comments, but for now I'll simply say that we have more ground to cover. We're tightening the stance of policy in order to slow growth in aggregate demand. แกบอกว่าเรามีพื้นฐานที่ครอบคลุมมากขึ้น Catch up with demand and restore the balance that will เรากำลังกระชับจุดยืนในการชะลอในการเติบโตและ likely to require a sustained period of below trend growth. Last year, the ongoing reopening of the economy boosted real GDP growth to a very strong 5.7%. พูดถึงในฝั่งของ This GDP year, GDP was roughly flat through the first 3 quarters, and indicators point to modest growth this quarter, which seems likely to bring the year in with very modest growth overall. Several factors contributed to this slowing growth, including the waning effect บอกว่า GDP นี่เติบโตเล็กน้อยเท่านั้น of fiscal support, the global implications of Russia's war against Ukraine, and our policy ผลกระทบในฝั่งของรัสเซีย tighten และยู financial เครน conditions and are affecting economic activity, particularly in interest-sensitive sectors such as housing. So we can say that demand growth has slowed, and we expect that this growth will need to remain at a slower pace for a sustained การเติบโตทางด้านอุปสงค์มีการชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด policy and slower growth over the past year. We have not seen clear progress on slowing inflation. To assess what it will take to get inflation down, it's useful to break core inflation into 3 component categories. Core goods inflation ฝั่งของเฟดบอกว่ายังไม่เห็นความคืบหน้าที่มีการชะลอเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อครับ Core goods inflation has moved down from very high levels over the course of 2022, while housing services inflation has risen rapidly. Inflation in core services ex-housing has fluctuated, but shown no clear trend. And I'll discuss each of these items in turn. อัตราเงินเฟ้อภาคในฝั่งของ housing service As abnormally strong demand was met. และอัตราเงินเฟ้อในภาคฝั่งของที่อยู่อาศัยหลัก Reports และ from เซอร์วิส businesses มีความผันผวน suggest that supply chain แต่ไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจน Both fuel and non-fuel import prices have fallen in recent months, and indicators of prices paid by manufacturers have moved down. While 12-month core goods inflation remains elevated at 4.6%, it has fallen nearly 3 percentage points from earlier this year.
It is far too early to declare goods inflation vanquished, but if current trends continue, goods prices should begin to exert downward pressure on overall inflation in coming months. Housing services inflation measures the rise in the price of all rents and the rise in the rental equivalent cost of owner-occupied housing. Unlike goods inflation, housing services inflation has continued to rise and now stands at 7.1% over the past 12 months. Housing inflation tends to lag other prices around อย่าเซลล์ทองคำครับ because of the slow rate at which the stock of rental leases turns over. The market rate on new leases is a timelier indicator of where overall housing will go over the next year or so. Measures of 12-month inflation in new leases rose to nearly 20% during the pandemic, but have been falling sharply since about mid-year. As Figure 3 shows, however, overall housing services inflation has continued to rise as existing leases turn over and jump in price to catch up with the higher level of rents for new leases. And this is likely to continue well into next year. But as long as new lease inflation keeps falling, we would expect housing services inflation to begin falling sometime next year. Indeed, a decline in this kind of inflation underlies most forecasts of declining inflation. Finally, we come to core services other than housing, and this spending category นี่ covers พูดถึง a wide range พูดถึงในฝั่งของ housing หมดเลยนะครับ from education to haircuts and hospitality. This is the largest of our three categories, constituting more than half the core PCE index. Thus, this may be the most important category for understanding the future evolution of core inflation. Because wages make up the largest cost in delivering พูดถึงใน goods ฝั่งของ services, the PCE นะ labor market holds the key to understanding inflation in this category. In the labor market, demand for workers far exceeds the supply of available workers, and nominal wages have been growing at a pace well above what would be consistent with 2% inflation over time. Thus, another condition we're looking for is the restoration of balance between supply and demand in the labor market. Signs of elevated labor market tightness emerged suddenly in mid-2021. The unemployment rate at the time was much higher than the 3.5% that had prevailed without major signs of tightness before the pandemic. Employment was still millions below its level on the eve of the pandemic. Looking back, we can see that a significant and persistent labor supply shortfall opened up during the pandemic, a shortfall that appears unlikely to fully close anytime soon. Comparing the current labor force with the Congressional Budget Office's pre-pandemic forecast of labor force growth reveals a current labor force shortfall of อันนี้ roughly. พูดถึงว่าอัตราการว่างงาน This shortfall reflects both lower than expected population growth and a lower labor force participation rate. Participation dropped sharply at the onset of the pandemic because of many factors, including sickness, caregiving, and fear of infection. Many forecasters expected that participation would move back up. ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ as the น่าจะมีคำถามจากผู้ชมด้วยนะ And for workers Jane in Yen. their working years, it mostly has. Overall participation, however, remains well below pre-pandemic trends. Some of the participation gap reflects workers who are still out of the labor force because they're sick with COVID-19 or continue to suffer lingering symptoms from previous COVID infections or long COVID. But recent research by Fed economists finds that the participation gap is now mostly due to excess retirements, that is, retirements in excess of what would have been expected from population aging alone. These excess retirements might now account for more than 2 million of the 3.5 million person shortfall in the labor force. What explains these excess retirements? So health issues have surely played a role, as COVID has posed a particularly large threat to the lives and health of the elderly. In พูดถึงปัญหาสุขภาพ addition, lost their jobs. เกี่ยวเนื่องกับโควิดกับในฝั่งของผู้สูงอายุ When layoffs were historically high. The cost of finding new employment may have appeared particularly large for these workers, given pandemic-related disruptions to the work environment and health concerns. Also, gains in the stock market and rising house prices in the first 2 years of the pandemic contributed to an increase in wealth that likely facilitated early retirement for some people. The data so far ชี้ชัดเลยนะครับ suggest that excess retirements are likely to unwind. เริ่มมีการส่งสัญญาณในการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะครับ Older workers are still retiring at higher rates,
and retirees do not appear to be returning to the labor เพราะ force. การกดเงินเฟ้ออาจจะส่งผลกระทบถึงภาคอสังหา Of excess retirees. So, the second factor contributing to the labor supply shortfall is slower growth in the working age population. บอกเลยว่า A combination of a plunge in net immigration and a surge in deaths during the pandemic ถ้านอนฟาร์มวันศุกร์นี้ or missing workers. การประกาศ Policies to support labor อั supply ตรา are not the domain. การว่างงาน Our tools work principally จาก 3.7 ไป 3.9 advocating any particular policy. 1,800 Policy to support labor force participation มีให้เห็น bring benefits to the workers who join the labor force and support overall economic growth. Such policies would take time to implement and have their effects. For the near term, a moderation of labor demand growth will be required to restore balance to the labor market. Currently, the unemployment rate is at 3.7%, near 50-year lows, and job openings exceed available workers by พูด about ถึงว่าอัตรางานว่างงานรอบนี้อยู่ที่ 1.7 job openings for every 3.7 ยัง person. อยู่ในระดับต่ำสุด 50 ปี So far, we've seen only tentative signs of a moderation in labor demand. With slower GDP growth this year, job gains have stepped down from more than 450,000 per month over the first 7 months of ใครอยากให้ไลฟ์ต่อกดหนึ่งครับ 50,000 per month over the past 3 months. But this job growth remains far in excess of the pace needed to accommodate population growth over time. การจ้างงานที่เพิ่มขึ้นได้ลดลงมากกว่า 450,000 ตำแหน่งต่อเดือนใน Job ช่วง openings have now fallen by ที่ผ่านมา half this year, but remain higher than at any time before the pandemic. Wage growth, too, shows only tentative signs of returning to balance. Some measures of wage growth have ticked down recently, but the declines are very modest so far relative to earlier increases and still leave wage growth well above levels consistent with 2% inflation over time. ค่าจ้างล To ด be ลง clear, เมื่อเร็วๆที่ผ่าน wage มาครับ growth is a good thing. แต่การลดลงนั้นยังค่อนข้าง It needs to be เล็ก consistent น้อย with 2%. ไม่ได้เยอะมาก So let's then sum up this review of economic conditions that we think we need to see. ซึ่งยังคงออกมาได้ดีในช่วงของการเติบโตที่การลดเงินเฟ้อ 2% Slowed to well below its longer run trend, and this needs to be sustained. Bottlenecks in goods production are easing, and goods price inflation appears to be easing as well, and this too must continue. ลุงมานี่เพื่องัดราคาทองคำจริง Probably keep rising well into next year. But if inflation on new leases continues to fall, we will likely see housing services inflation begin to fall later next year. Finally, the labor market, which is especially important for inflation in core services ex housing, again accounting for more than half of the category, shows only tentative signs of rebalancing, and wage growth remains well above levels that would be consistent with ๆ ท้ายที่สุดตลาดแรงงานก็ยังคงมีความสำคัญถึงเรื่องอัตราเงินเฟ้อในส่วนของที่อยู่อาศัย a long way to go in restoring price stability. ซึ่งมีสัดส่วนมากกว่าครึ่งนะครับ Returning to monetary policy, my FOMC colleagues and I are strongly committed to restoring price stability. After our November meeting, we noted that we anticipated that ongoing rate increases will be appropriate in order to attain a policy stance that is sufficiently restrictive to move inflation down to 2% over time. Monetary policy affects the economy and inflation with uncertain lags, and the full effects of our rapid tightening so far are yet to be felt. Thus, it makes sense to moderate. ท้ายที่สุดหลังจากที่มีการประชุมเดือนพฤศจิกายนทางฝั่งของ FOMC ยังคงต้องการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้น เพื่อบรรลุจุดยืนในเป้าหมาย 2% In our progress in tightening policy, the timing of that moderation แต่ก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย inflation and the length of time it will be necessary to hold policy at a restrictive level. It is likely that restoring price stability ดังนั้นยังคงจำเป็นที่จะต้องมีการกลั่นกรองในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ละครั้งครับ is by saying that we will stay the course until the job is done. Thank you. มาถึงคำถามครับ ใครจะอยู่ต่อกด2ครับ แล้วดูซิ Thank you very much. ทองคำลงอีกแล้ว เขาตอบอะไรเอ่ย เพราะมีการดีเลย์นะครับ ตอนนี้ดีเลย์กัน Between 50 and 75, so I won't have to ask you that. Thank you for your last paragraph. But I want to talk a little bit about wages and inflation. So, 1แชร์ด้วยนะ wages are rising faster than is consistent with a 2% inflation rate, assuming reasonable productivity. You said in November that wages are not the principal cause of prices going up.
But for many workers, real wages have been falling lately. So I wonder, isn't there room for wages to rise a bit faster so workers can make up lost ground? And what level of wage increases do you think is consistent with 2% inflation target? Okay, so um, มีการชดเชยอย่างไรที่เสียในฝั่งของการขึ้นดอกเบี้ยโดยลักษณะของ back in March, คนงานที่ตกงานชดเชยยังไง was related to tightness in goods markets, largely due to supply chain คำถามเมื่อกี้นะ issues. Over time, though, inflation has now spread broadly through the economy. And while I would still say that the inflation we're seeing now is not principally related to wages, we think that wage increases are probably going to be a very important part of the story going forward, particularly as it relates to that third category of core services ex housing. So we think it is an important thing going แกตอบอ้อมนะเดี๋ยวฟังดี in the service sector in particular, where wages and benefits are by far the largest cost. Wages need to go up. And of course, we want wages to go up. We want wages to go up strongly, but they've got to go up at a level that is consistent with 2% inflation over time, making basic assumptions about productivity. So if you look at the principal wage measures that we look at, I would say that you're 1.5 or 2% above that with current wage increases. So particularly the employment compensation index and the average hourly earnings index. Look at those two. It's about 1.5% higher than what would be ๆพูดถึงค่าจ้างนะครับ various adjustments. ฝั่งของประธานธนาคารกลางสหรัฐบอกว่าในส่วนของค่าจ้างสวัสดิการที่มีต้นทุนสูงรอบนี้เนี่ยค่าจ้างต้องสูงขึ้นด้วยเขาบอกอย่างนี้ What you see is a labor market that there's a real imbalance between supply and demand. เพื่อสอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อที่กำลังจะกดลงไปถึง 2% For a job, the so-called jobs workers gap is about 4 million, meaning if you look at all of the available jobs, including people who are working, and then look at people who are in the labor force who are looking for a job, there's a 4 million shortfall. So you're in that world, and we think that there's a job for moderating demand in there and getting the labor force back into balance. You don't think that there's a possibility that we should have a period of catch up of wage increases above the ฟังคำถาม sustainable นะ level, and that businesses with relatively fat profit margins can absorb some of that without passing it through? So that's the question of the worker share of profits and that kind of thing is not really related to this right now. เขาบอกว่าคนที่มีจะช่วยควรมีช่วงเวลาในการขึ้นค่าจ้างไหม Have inflation stable and then have a very strong labor market where the biggest wage gains are going to the people at the bottom end of the spectrum. And we had that at the end of the very long expansion that ended with the pandemic. That's not what we have now. Now, for most workers, the increases they're getting in wages are being eaten up by inflation. That's actually not true at the bottom end, where wage increases are higher than inflation. And that's a good thing. But if you want to have sustainable, strong labor market, where real wages are going up right across the wage spectrum, especially for people at the lower เขาบอกว่าคนฝั่งถึงคุณลุงโจโรมพาวเวลบอกว่าคนงานส่วนใหญ่ we can't get back to that place where we kind of เพิ่มค่าจ้างแต่กำลังถูกกัดกินจากการขึ้นดอก Did you take when you looked at today's JOLTS data, which แต่ measures ถ้าในส่วนของการมีตลาดแรงงานนั้นยังคงแข็งแกร่งค่าจ้างก็ยังคงต้องขึ้น more or less in line with แต่ก็ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน that's going the right direction? That's a good thing, right? So I guess job openings came down by several hundred thousand to where they are now, and that's a positive thing. As you know, the relationship between job openings and อันนี้พูดถึง job unemployment opening นะครับ is a ใน very ฝั่งของ flawed- JOLTS อะ Job openings right now, compared to unemployment, are at their near their all-time high levels. So it has been our view that there's a possibility that in this highly unusual situation in the labor market could come back into balance to some extent through a decline in job openings, and that there's been a typical relationship between increasing unemployment and declining job openings, but that our thinking has been, and many labor economists share this, that you could get a decline in job openings that wouldn't produce the same increase in a smaller increase in unemployment than is typically the case looking back in history. Because คือในประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยพูดถึงในฝั่งของ job opening หรือเรียกว่าการเปิดรับงานตอนนี้ณวินาทีนี้จะพยายามทำให้สอดคล้อง
กันไปถึงทางด้านของฝากฝั่งอัตราเงินเฟ้อด้วยและตลาดแรงงานด้วย Misleading unemployment rate is still very low, and as you pointed out, job vacancies is starting to come down. But to the extent that the Fed still relies on a Phillips curve kind of relationship, going forward, is the natural rate of unemployment a useless concept? How will the Fed, what measures will the Fed use to judge labor market slack as we look ahead to policy in the coming years? Actually, so I think the way we think about พูดถึงความสัมพันธ์ฟิลิปเคิร์ฟในฝั่งของเรื่องงาน และเรื่องผมจำไม่ผิดนะฟิลิปเคิร์ฟนี่คือเรื่องอัตราการว่างงานนะครับและเรื่องอัตราเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อผมจำไม่ได้ละโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเฟดใช้มาตรการนี้ในการตัดสินในฝั่งของเรื่องงานหรือไม่ but when there's a violent ยังใช้เหมือนเดิมไหม it can move very substantially. So, and that happened at the beginning of the pandemic. You had the labor market was very much disrupted, and we assumed that the natural rate had moved up, meaning that for any level of unemployment, the labor market is tighter. So จะพูดถึง we อัตรา knew เงินเฟ้อ that. ป่ะ And I think what was different in this cycle was really that we had to look at ผมจำไม่ได้เรื่องฟิลิปเคิร์ฟมันจะมีเรื่องอัตราการว่างงานอยู่ wages and just wages overall to tell you that the natural rate of unemployment had really moved up quite a lot. But I don't think it's a problem with the framework, but it is a fact though that it's very hard to pin down where the natural rate of unemployment might be when there's this massive disruption in the labor market going on. So do you think that the jolt state of the job vacancies per unemployed worker, that's going to be a lasting measure of labor market tightness for you at the Fed? Yes, I think people will tend to ถามว่าในฝั่งของข้อมูลนี้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดในส่วนของความตึงตัวของแรงงานหรือไม่ important, and we're going to find out empirically whether that was true for the reasons I explained. We think that we can see a big decline in job openings and less than you would expect of an increase in unemployment. So this was a unique in so many different ways. This series of events was different from one in particular was just that so much of the inflation was due to supply side constraints, which is not a feature of the U.S. economy for a long time. Well, but Vice Chair Lael Brainerd said the other day in a speech that she raised the question of whether long-term changes in the economy, labor supply, deglobalization, climate change could reduce the elasticity of supply, and that this may be a problem going forward. Do you share that? So this is a great set of questions that we've all been thinking about a lot, and Lael's speech was really terrific on that. Augustin Carson has given a couple of speeches on the same topic, including one at Jackson Hole. อันนี้พูดถึงรองประธานาธิบดี Exactly. So ได้กล่าวถึงเรื่องclimate change ถึงเรื่องฝั่งของความยืดหยุ่นนะครับและอุปทานของอุปทานด้วยแล้วถามว่าเกี่ยวเนื่องอะไรไหมกับฝั่งของแรงงาน supply shock from oil prices or whatever. Are we going into a situation a little bit like the 70s where there will be ongoing repeat shocks, and which would tend to put more upward pressure on inflation over time? We don't really know. I mean, it's a great question. But the question, I guess the real question is, if that's true, what are the implications? We still have a 2% inflation target, and we still have to use our tools to achieve it and to keep inflation expectations anchored. But it's a very hard to know. บอกตรงเลยครับรอบนี้เนี่ยลุงเจตอบคำถามงักอย่างเดียวก็คือไม่มีการส่งสัญญาณในการขึ้นดอกแรงๆเพราะและณตอนนี้ Inflation have not only those at the Board of Governors but in the private sector as well have been lousy. Inflation has not behaved the way the forecasters said. So I wonder how you think about using forecasts of inflation and making policy. If you can't tell us, or if your staff can't tell you with some degree of confidence what inflation is going to be 6, 12, 18, 24 months out, how do you think about that in deciding when you make policy decisions? So I'll say that it is very difficult to forecast inflation now, and one of the reasons is just that คิดอย่างไรในการใช้อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์เป็นตัวกำหนดนโยบายทางการเงิน I mentioned a lot of it's just that the difficulty is just these supply side constraints that we've had. We had no experience in forecasting that. It was this was a case of first impression. So
that was very difficult. Nonetheless, we do make forecasts. We'll continue to make forecasts. The way I tried to get around that in my remarks was to say, let's put the forecasts aside for a second and let's try to identify the macroeconomic conditions that we think we need to see that would put downward pressure on inflation. So that's a way to think about it. We'll continue to make forecasts, but we're going to have to be humble and skeptical about forecasts, I think, for some time. And that calls for a lot of risk management. And the other difficulty, of course, is that monetary policy works with long and variable lags, in particular inflation is at the end of that train. And so if you're waiting for actual evidence that inflation is coming down, it's very difficult not to over tighten if that's all you're doing. So we have a risk management balance to strike, and we think that slowing down at this point is a good way to balance the risks of slowing down on the pace of rate hikes. I see. But it's still a problem if you can't use today's inflation rate. สุดเลยครับ I'm not sure ผมบอกว่า rate is. You're saying the inflation forecast will be secondary to the economic conditions that you think are likely to generate more or less inflation. Is that well? I first of all, I'm agreeing that it's very difficult. ในการดูทางด้านของอัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ Really very คือสามารถบริหารความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่จะมีการหยุดชะงักรวมทั้งการชะลอตัวลงซึ่งจุดนี้สามารถเป็นวิธีที่ดีในการสร้างความสมดุลในความเสี่ยงที่ดำเนินการในหลายปีที่ผ่านมา Look at these macroeconomic conditions. For example, we will try to identify มาเต็ม a level of จริง a stance of policy that's sufficiently restrictive to bring inflation down. We can't identify that with great precision and confidence, but we'll look at the changes in financial conditions and the effects that those financial condition changes are having on the real economy. We'll look at all of those things and make a judgment, and it'll have to be judgment as to what that is. Well, when you think you've talked frequently about the need to have policy restrictive, and that often is used as the definition of restrictive is above some neutral rate of interest, the one that will prevail when all is calm. And you gave a speech at Jackson Hole a number of years ago pointing out how identifying all these things, the natural rate of unemployment, the natural rate of interest, the problem is that we don't know what they are. So how will you know when policy is restrictive? How do you think about what the neutral rate is under the current conditions of the economy? The answer to that is that there isn't any one perfect summary statistic. So the way I think about it, and I think the way we generally think about it is we make our policy changes and they affect คิดอย่างไรเกี่ยวกับ neutral ก็คือในฝั่งของอัตราดอกเบี้ยที่เป็นราคากลาง different from what it used to be. So they tighten. So we monitor the tightening of financial conditions. We look at the history of these financial conditions index and we ask how tight are financial conditions. We also look at the effect that tighter financial conditions are having on the real economy, particularly now interest sensitive spending, but also other things as conditions tighten. We also look. So, what are the financial conditions we look at? We'll look at the entire rate curve. If you think about risk-free, the Treasury rate curve, we'll look to see significantly positive real rates across the curve. And you have that. You can argue about the short end, but you've got to pick some sort of a forward-looking reading for inflation. And I think inflation compensation in the markets definitely reflects confidence in us bringing down inflation. So you've got real rates really across the whole yield curve. You also look, though, at credit spreads and what are private companies borrowing at, because most borrowing doesn't happen at the federal funds rate. It happens in many other places. เขาไม่ได้เอา neutral หรืออัตราดอกเบี้ยที่มีเป็นกลางเป็นตัววัดครับเขาใช้ข้อมูลอีกเพียบไม่ว่าจะเป็น real rate หรือไม่ว่าจะเป็นทั้งทางฝั่งของ ตัวเลขทุกตัวเลขผมใช้คำนี้นะกันนะเพราะว่าเขาพูดกันหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของreal interest rate และหลายตัวไม่ได้เอาตัวฝั่งของการคาดการณ์ในฝั่งของการขึ้นดอกที่เป็นผมใช้คำว่าอัตราดอกเบี้ยที่เขาวางไว้ใน 4.0 อะไรอย่างเงี้ยที่เขาว่าไว้นะไม่ได้เป็นตัวหลักแล้วนะครับอาจจะมีสิทธิ์ลดในฝั่งของ
real What หรือคือเรียกว่า neutral rate ด้วย end the shrinking of the balance sheet? Is it the พูดถึง balance sheet ละ economy? Is it whether money markets are functioning well? Is it whether the ทองลงแค่ไหนขึ้นแค่นั้นนะ money? How do you decide when you've shrunk enough? When you end the shrinking? So I should refer you to a document that lays all this out in detail that I really should be reading to you, but I'll paraphrase it. Thank you. If I don't get it exactly right. No one will pay attention if you don't get it exactly right. Don't worry about it. Relax. So we're in an ample reserve regime, and what that means is that changes in the reserve level will generally not affect the federal funds rate. So there's more than enough reserves in the system. So we're not close to reserve scarcity. So what we said is that we would allow reserves to decline until we're somewhat above the level that we think is consistent with an ample, with scarcity. Right. พูดถึง balance sheet นะ And for a while, what you do is you hold the balance sheet constant, and non-reserve liabilities grow while reserves shrink. So we sort of shrink gradually down to that, and then at a certain point, we're just going to call it. We're not looking to really go back into proving that they're scarce, because what happens is, and you saw this back a few years, the demand for reserves is not stable, and it can move up and down very substantially. So we want to stop at a place that's safe. Having a lot of ถาม reserves. เกี่ยวกับเรื่อง balance sheet อ้อมไปอย่างไกลอ่ะ It's really a public benefit to have plenty of reserves, plenty of liquidity in the markets and in the banking system and the financial system generally. So that's how we would do it. In the minutes, the last FOMC meeting, it said the staff had a forecast that does not a forecast below. ไม่ได้พูดถึงการทำ QT ในฝั่งของการลด balance sheet เลยครับ With this interesting sentence where the staff said the possibility that the economy would enter a recession sometime over the next year is almost as likely as their baseline forecast. Is that where are you look at it? So I have resisted. พูดถึงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในฝั่งของ FOMC เมื่อที่ผ่านมานะครับ ถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในสภาวะเศรษฐกิจถดถอย Continue to believe that there's a path to a soft or softish landing. I do believe that, And the definition of a softish landing is what? Unemployment goes up a little, but we don't have a recession. Yeah, unemployment goes up, but it's not a hard landing. It's not a severe recession. You could think of unemployment going up, but not really spiking as it does in some recessions. So that's how I think about it, and I think the path is pretty clear. It's the labor market conditions soften. การเพิ่มขึ้นของการว่างงานเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่ลงแรงเลยนะอะไรอย่างนี้ And the labor market softens but doesn't go into recession, and you see inflation start to come down. And I think that's very plausible. I don't want to be the ก็พูดถึงว่าในตลาดแรงงานเนี่ยใช่มีการอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นเลยแต่ก็ไม่ได้เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะ I would just say this is a different set of circumstances. So you said at the last press conference that you thought the path to that soft landing had narrowed. Has it continued to narrow, or is it widened, or I don't know if you can have a wider soft landing, but I don't know that it's changed since this is what 5-6 weeks ago. I was asked the question, has it narrowed? Is it still possible? And has it narrowed? I said it's definitely still possible, and it has narrowed because if you look over the course of this year, nobody expected us to raise rates this much. No one expected inflation to be this strong and this soft landing มันเป็นไปได้นะครับแต่มันแคบลงแล้วนะ spread so broadly through the economy. And so to the extent we need to get ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นในช่วงกี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าก็ในฝั่งของคุณลุงจรงพลบอกว่าฉันถูกถามอยู่ตลอดเวลา soft landing ไหม soft landing ไหม get evidence that all the things that I talked about, if all those things start to มัน swing ก็เป็นไปได้แหละ then we could very much แต่มันแคบลง สุด in จริง 2020 you announced a new framework for monetary policy, the flexible ใครเข้าใจกด 2 ครับ targeting framework. I wonder whether there's anything in that you think we should be rethinking now in light of the recent experience. We said we would do another framework review in 5 years, and so that would be to bear fruit in 25 or 26. So that's what we're going to do. We're going to stick to that. I think we need to see this through a full cycle. We need to see the other side of inflation and what the economy looks like after this historic episode to really make good judgments about that. I will say, though, that aside from the framework itself, we implemented it through guidance of various kinds, and we put in really strong guidance because there were a lot of doubters that we would ever achieve 2% inflation. If you remember, that was the main criticism. Little did we know.
But one piece of guidance that we gave was, and I don't think this had anything to do with or much to do, let's say it that way. It didn't have much to do with all this inflation we're experiencing. But the one piece of guidance that we gave that I probably wouldn't do again was we said we wouldn't lift off until we saw both maximum employment and price stability. And I don't think I would do that again Because I think it's the tail risk. You know, we tend as human beings to underestimate tail risk, and I think we didn't think it seemed so unlikely. If you remember, 25 years of low inflation, right. and many years after the pandemic, after the global financial crisis of อันนี้พูดถึงว่าอดีตที่ผ่านมา inflation, นานมาแล้วนะ just didn't คือ seem. จับใจความเนี่ยคือจับใจความเขาจะพยายามสื่อถึงอะไรตอนเนี้ย It turns out that when you invite the chairman of the Federal Reserve to speak at Brookings, a lot of people email you questions. Most Really? of them are questions I've already asked or questions มีคน that จำนวนมากส่งอีเมลมาถาม that I couldn't even understand the question. But somebody asked me this one, and so I want to give that person an opportunity to get an answer. What do you like to do in the morning before you start work? Work. ชอบทำอะไรตอนเช้า I'm a So I live super in- early person, and I read a bunch of newspapers and drink my coffee in peace. That's what I do. And now that you're chair, do you still ride your bike to the? Some. I ride down. Well, I'm going to tell you where I ride, but I do. Yeah, I ride. The security guys thank you for that. Yeah. No. Yeah. Okay, so here's the deal. We're going to take questions from the audience. You need to wait for a microphone to get to you because we have a lot of people online. คำถาม You need to say who you are. And you need to remember that this is not an opportunity for you to make a speech or tell the Fed what it should do. It should be a question. It should be short, and questions end with a question mark. So, come down here. Want somebody, Joe, and then Jonathan. Thank you. Joe Beaulieu from Brevin Howard. So you've spoken both about risk management considerations and the inherent danger of inflation becoming entrenched. So I was wondering, how much do risk management considerations suggest a terminal rate higher than would normally be expected to achieve your policy goals? So I think ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่ปลายทางที่สูง one of them. เพื่อบรรลุเป้าหมายคืออย่างไร But more, I would think one risk management technique is to go slower, right? To go slower and feel your way a little bit to what we think is the right level. Another is to hold on longer at a high level and not loosen policy too early. I don't want to over tighten. Certainly, we my colleagues and I do not want to over tighten because I think that cutting rates is not something we want to do soon. So that's why we're slowing down and going to try to find our way to what that right level is. But I mean, theoretically, it's another dimension, but it's not. It wouldn't be. อ้าวลุงทำไมทำอย่างเงี้ย Jonathan? ลุงบอกว่าก็ไม่ใช่ Thanks. Yeah, Jonathan Pingle. ก็คือใช้คำว่า I'm sorry. สิ่งที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมเนี่ยก็คือการยึดมั่นในให้สูงให้ยึดมั่นที่สูงก็คือ ไม่ใช่ว่าจะมาผ่อนคลายเร็วเกินไป หรือไม่ใช่ว่าจะรัดแน่นมากเกินไป แต่ยังอยู่ในระดับเหมาะสม So when you think about อ้าวตบหัวแล้วรูปหลังซะงั้นลุง hey, are FOMC officials hoping or expecting that participation really moves back up all the way to a pre-COVID peak? And related to that is, the follow-on question. ซึ่งลุงบอกว่าในการลดอัตราดอกเบี้ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องการในเร็ววันอะไรลุง To the ability of supply to catch up. So on labor force participation, I think it's useful to go back 10 years, and the forecast that mainstream labor economists had was that, and you're right, aging of the population leads to declining labor force participation. Notwithstanding that, labor force participation was in effect อันนี้พูดถึงว่าเรื่องอัตราการว่างงานนะ from 2014 to 2020, roughly. And that was because you had a strong, tight labor market. People were staying in the labor market longer than expected. That was really what it was. So our ability to predict is not perfect in this, except over long periods of time, you have an aging population, so you're probably going to have declining labor force participation. I don't think it's reasonable to expect that we get all the way back to
where we were with labor force participation in 2020. It's 63.7 against population adjustment. I don't see that, but I wouldn't rule it out. And we're nowhere near that now. We're a point and a half below that now. So the real question is, do we อันนี้พูดถึงเรื่องงานนะครับในอดีตที่ผ่านมาด้วยซ้ say this year we've seen ำแต่เมื่อกี้เป็นคำตอบที่คือสองแง่สองง่ามอ่ะ so ลุงก็บอกว่าเฮ้ย that's ยัง part of the story. ยังไม่มีความคิดที่จะมีการผ่อนคลายเร็ววันนี้ และก็ไม่มีความคิดที่จะทำให้เร่งปฏิกิริยาทำให้เงินเฟ้อมันลดลงแบบเร็ววัน เราก็ต้องดูสภาพหรือดูสภาวะสมดุลที่ไปได้ แต่ก็ยังไม่มีการลดอัตราดอกเบี้ยในเร็ววันเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับสรุปโทษนะลุงจะเอาไงกันแน่ Does most of the balancing have to come on the demand side? Well, I think for now we have to assume that. That's why I talked about supply side policies on labor, although they're not for us to recommend or to answer questions about. Noted, please. So yeah, the answer is yeah. I mean, that's what I kind of said that in my speech. We have to do what it takes to restore balance in the labor market to get back to 2% inflation, and that's what we're doing. Really, just by slowing job growth, rather than putting people out of work. No, Danielle? Thank you, Joe Gagnon, Peterson Institute. Chair Powell, back in 2018, you gave a speech questioning the role of the so-called star variables that the Fed uses to navigate. And there was a simple possibility raised that maybe unemployment could fall well below what the staff thought the natural rate U star was. Then, without causing inflation, but then COVID came and turned everything around. And as you just said, one interpretation of COVID is that U star went way up and we were on the wrong side of it, which is inflationary. My question is, going forward, is it likely, do you think it's likely that things could reverse as the dust settles from COVID and we could end up back in that world where maybe we're on the other side of U star, we don't know it, it's hard to tell. What lessons did you learn from that period that got forgotten because of COVID, perhaps? Well, unemployment went below so what we write down with the staff writes down is a longer run U star, longer run estimate of the natural rate. I guess one thing I would say is that during the course of a long, relatively gradual, so we only have one experience, right, to generalize from. But พูดถึงว่าผมใช้ว่าพูดถึงว่าได้รับบทเรียนอะไรในช่วงโควิด not super fast expansion. You really saw the natural rate of unemployment, the shorter term natural rate, come way down. We had 3.5% unemployment with really little sign. Wages were just getting up to that level of productivity and 2% inflation. So we could be back in that place. I think we could certainly be back in that place. But what we've seen, it's another n equals 1 situation with the pandemic. It's also unique. I would also point out 15 นาทีนะครับเพราะว่าเขากำหนดการที่ตี 2:30 the inflation we saw at the beginning, ขออนุญาตดู we ความ did ตัวเอง have แป๊บ unemployment, natural rate of unemployment go up probably significantly. But the original inflation we saw was not to do with the Phillips curve, with the labor Phillips curve. It was not to do with that. It was to do with goods more. So I think another way to frame Joe's question is, I think a lot of us thought that the lesson we learned when unemployment fell very far and we didn't get inflation, that maybe over time, before you were in charge, the Fed was erred on the side of being too tight. It was too worried about the unemployment rate falling. And I think the concern is that will we fight the last war? And because of this experience, the Fed will be reluctant to experiment with a low rate of unemployment in the future. I'd love to have that problem again. We can get back to it. Okay, so you got like 3 years left in your term. You think you can pull this off in the next 3 years so we can run the n equals 2 experiment? Absolutely. Yeah. Claudia Sam? Claudia Sam Consulting. So the question I had is, we've had กัปตันไลฟ์อะไรอีก unexpectedly อะ fast and large rate increases this year, and that has pushed up the dollar relative to basically any กัปตันไลฟ์ไหน currency in อ่ะ the world. We've seen likely more financial market instabilities. So the Federal Reserve's dual mandate is for the United แล้ว States, กัปตัน and ไลฟ์ไหนอีก we're อะ worried that a severe global recession or หลังไมค์ผมหน่อย turmoil would come back to make it harder for us to achieve the U.S. dual mandate.
So we do of course look at global developments. We have a domestic mandate, of course, as every central bank does. But in this world, global financial markets and the global economy really matter for us. So we monitor all that very carefully. We really think, and Mike เริ่ม really think ไลฟ์ที่กราฟมันลงเหรอ for ourselves and for the global economy is to get inflation under control as quickly as possible. บอก I แล้ว don't วัน think นี้ the สู้ world's เฟด going to be a better place if we take our time and inflation becomes entrenched and then we have to go in later. The evidence is that the employment costs of bringing inflation down only rise with delay. So กับต้นไลฟ์ไม่ใช่กับตันไลฟ์กับต้น we ไล don't ฟ์ want to do any more than we have to do, but we feel like as a risk management matter, we needed to do what we did and feel like we're now in a place, again, as I said, where we can slow down and try to reach that เวลเพจ ultimate ได้ level. ครับ MT5 ได้ครับ But how much do you worry about what Claudia's question implies is we do something with rates, other people are forced to do things with rates, and that ends up spilling back to us and makes it harder for you to do it. So you have to take that possibility into consideration. We absolutely believe that we take that into consideration. The model is explicitly taken into consideration. Of course, they're not perfect. No one would say we do it perfectly, but we have a very large global model that we use for the global economy, and it absolutely takes into account what's happening with the real economy and monetary tightening and currency and all those things. It won't be perfect, but we do that. And we also sort of understand generally that you can, there's a lot of research and things. People are talking about this a lot right now. That maybe the whole is bigger than the sum of the parts when it comes to tightening. Maybe it is, maybe it isn't. But we're aware of the risk of that. But again, I come back to look where we are. We've raised 375 basis points. Markets are working. I think we're now in a position where we're in a place where we really can get inflation under control. And we haven't, unemployment's at 3.7%. So we haven't done, I don't regret getting to where we are. And I think broadly the world will be better off. ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือลุงเจ บอกว่าต้องจำเป็นที่ต้องยอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น และต้องอยู่กับมันให้ได้ Can I ask two questions? But they're short. Yeah, very short. So one question on the labor market is how do you reconcile, the characterization of the labor market is very tight with the fact that wage growth isn't keeping up with inflation and the labor share of GDP really hasn't risen since 2020. And then second question is how much credence or what kind of research do you rely on to think about the notion that a very tight labor market will lead firms to invest in and innovate and become more productive over time? Could that be a tailwind to productivity growth? Okay, I wrote those down really fast. Now is the problem with reading my handwriting. So you asked about. Well, the labor market is tight, but wages are not rising faster than inflation. Okay. And the labor share of GDP, which has been depressed for some time, hasn't really started to rise. So how do you put that into your thinking? So naturally we understand that real wages are not going up for most people. But to me, that's true, but it's not really dispositive. I think the issue really is that it's one of salience, really. So at what point do people start saying, I need higher wages because, my real wages are going down. You're giving me these 6% wage increases, but inflation is 7.7%. I need more of that. So we don't really know when that point is. But when you get to that point, you're in serious trouble. And we don't think we're at that point, but it can't be that we can go on for 5 years at very high levels of inflation and that it doesn't work its way into the wage and price setting process pretty quickly. So that's a serious concern. So on the second question, yes, I think we're seeing that. You're seeing the service industries. You're going to see, this labor shortage that we have, as I mentioned, it doesn't look like it's going away anytime soon, and that's absolutely, I think, certain to lead to a lot of investment in technology and labor replacement technology where there isn't labor, and I think you'll see quite a bit of that, and it could be a dividend going down the road. I would think it'll have to be to provide the services that the public wants to buy.
Thanks, Mike Furlow, JP Morgan. ง่ายสุดเลยอะ About คำตอบ going เมื่อกี้ somewhat restrictive and then staying there for a long time. Why would you prefer that over a shock and awe approach that goes very restrictive but for a shorter เงิน period? เฟ้อ 7.7 And I ask that because there's some ถ้าเกิด sacrifice ratios I อั want ตราค่าจ้างเนี่ย more aggressive. ต้องให้เกินต้องให้ใกล้เคียง I think 7.7 ก็ we've คือ been pretty aggressive. 6%แต่บอกว่ายากมาก No, I don't. ยากมาก I don't agree. ยากมาก We wouldn't, you know, to ที่จะเอาเงินที่ just เอา raise rates ที่เอา and ฝาก try to ฝั่ง crash ของ the แรง economy ค่าจ้างขึ้น and clean up ใกล้เคียงกับ after it. เงินเฟ้อ I wouldn't take that approach at all. I think we're in a position where the right thing to do is to move really quickly as we have, and now slow down and get to that place where we think we need to be. And by the way, there's high uncertainty around that. We have a broad set of thoughts about where that destination might be, but we could be wrong. It can be higher than that. It could even be lower than that. We'll have to see. But I think that's the right approach, and that's also the approach that it would allow us not to throw ใน away การเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว spending lives, ซึ่ง which we would do if we crash the economy. ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือการกระชับนโยบายทางการเงินนะครับ There's a question on the very back. แต่ตอนนี้ You want to stand up? ช้าลงไปจนถึงจุดที่ว่าเราจะต้องอยู่ในระหว่างทางเพื่อมองสิ่งรอบข้างให้มากขึ้น Nancy Marshall Denzer from ฮ่า Marshall ฮ่า Advisors. ฮ่า Just wondering, Chair Powell, is the Fed in danger of neglecting its เข้าใจไหม maximum ใครเข้าใจกฎ employment mandate? Is the maximum employment mandate taking a back seat to the stable prices for inflation mandate? No, absolutely not. Absolutely not. The thing is this: without stable prices, we can't have maximum employment. And that's how I think about it, and I think my colleagues as well. In the sense that if you're constantly fighting off inflation and having these battles and having to raise rates, and it goes on for 5 or 10 years as it can, you're not going to have maximum employment. The situation we would love is to have another one of these very long expansions. And we've had 4 of them now in the last several decades. Really, when inflation was low after the 70s, we got out of the habit of these short inflation-driven business cycles, and we were able to reach. You saw where we were 3.5% unemployment. Those are really good for, very beneficial to our society to have these long expansions, and the benefits start to go to people at the lower end of the spectrum in the 7th or 8th year in the last cycle. So I think the two things go together. Right now, the labor market is incredibly strong. Again, before this thing, we've never had 1.7 job openings for every unemployed person. So this is a great labor market in that sense. It's too great in a way because it's going to be adding to inflation. Time for one more. On the back, gentleman on the aisle. Right, 2 questions. 2 gentlemen on the aisle. Keep it short. Thank you. I'm Orange Wang from South China Morning Post of Hong Kong. So I would just like to ask a question related with Chinese economy. So right now, a lot of analysts are arguing or believe that China's zero COVID policy is continuing to take a toll on the Chinese economy, but also likely to weigh on the global economy due to the size of China's market and its position in the global supply chain. So we're just wondering about what impact or how much impact do you accept that continuously slowing Chinese economy would have on the U.S. economy or the Fed's next interest rate moves? And is China's current economic situation a disinflationary factor or a inflationary factor to the U.S.? Thanks. พูดถึงว่ามีส่งผลกระทบต่อภาคฝั่งของจีนในฝั่งของเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวหรือไม่ในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ Deeply connected to global supply chains, that's going to make those supply chains less efficient, less effective, and so that will have an effect on the prices of some of these goods that are manufactured or assembled in China. So it does have an implication for the U.S. It's hard to say how big that will be without knowing how persistent, how long these lockdowns take place for. The gentleman behind you. Thank you. Evgeny Shego with Public Citizen. I was wondering how you think about the trade-off of restrictive policy and the supply constraints you mentioned. So in particularly when it has negative effect, say, on housing production that makes it harder to meet housing demand, or on the congressional investment through the Inflation Reduction Act in
climate change mitigation and in energy policy that will make energy cheaper long term. How do you think about that trade-off? Yeah, I don't think our restrictive policy would have much of an effect on the sort of climate mitigation investments you're talking about. In terms of ดึงแชร์ด่วน housing, ๆคำถามสุดท้ายแล้วครับ there are two things. One, there's sort of a longer run housing shortage that we have. But in the meantime, we had coming out of the pandemic, rates were very low. People wanted to buy houses. They wanted to get out of the the cities and buy houses in the suburbs because of COVID. And so you really had a housing bubble. You had housing prices going up at very unsustainable levels and overheating and that kind of thing. So now the housing market's going to go through the other side of that and hopefully come out in a better place between supply and demand. But none of this really affects the longer run issue, which is that we've got a built up country and it's hard to get zoning. It's hard to get housing built in sufficient quantities to meet the public's demand. So I want to thank you, Chair Powell, for being generous with your time, and thank you all for coming in. I want to appreciate everybody asked a short question, which that's the first time in my experience in 8 years in Brookings that's happened. I'd like it for all of you to stay in your seats for a minute till the chairman can leave safely. And if you have paper at the coffee cups or something, take them to the back of the room and dispose of them on site. So thank you very much. เรียบร้อยใช้คำว่าพากันขึ้นกันลงเอาซะจนหัวปั่นกันเลยทีเดียวนะครับหมดละ Thank you for turning streaming เยี่ยมมากย่าราคาทองคำโอ้โหเห็นอะไรไหมครับนี่เคยเห็นกด2โอ้โหในฝากฝั่งของอะไรฝากฝั่งของดีมานด์โซนโอ้โหน้ำตาจะไหลขออนุญาตปิดนะครับปิดก่อนโอ้ยน้ำตาจะไหลสลิดภาษาเหนือเรียกสลิดภาษากลางเรียกว่ากระแดะกำไรละสิแน่นอนฝากฝั่งของตลาดก็ขานรับกันไปนะครับขออนุญาตปิดนิดนึงโอ้ผมว่าเป็นตัวชี้เลยครับเป็นตัวชี้เลยครับผมปิดแล้วนะขอเสียงหน่อยปิดในการปิดสถานะตอนนี้นะครับมันจะขึ้นจะลงไม่รู้ละปิดแล้วครับเอายังนี่กลัวมันลงมันแสบตามากเลยอ่ะโอ้โหขออภัยด้วยมันแสบตาเกินไป เปล่าหรอกปลุกเพราะว่าถึงหน้าตอนนี้ก็ต้องไปรอลุ้นปัจจัยอื่นแล้วครับสังเกตเห็นว่าในฝั่งของดีมานด์โซนนี่ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าแม่งมาเต็มกระบุงเลยเห็นไหมถ้าใครเห็นกด2นะครับก็ฝากฝั่งของท่านที่เปิดสถานะเซลล์อยู่ตอนนี้อยู่ในโซนซับไพลายโซนเต็มกระบุงอีกเหมือนกันฉะนั้นซับไพลายนะครับฉะนั้นครับช็อตนี้ก็ต้องรอดูว่าอันนี้คือซับไพลายนะนี่คือซับไพลายโซนนะครับแต่เป็นซัพพลายที่แข็งแกร่งเหลือเกินเพราะว่าซัพพลายโซนรอบนี้เนี่ยถ้าพูดถึงปิดให้เด็กมาดูถ้าพูดถึงซัพพลายโซนรอบนี้เนี่ยเป็นซัพพลายโซนที่เดี๋ยวผมจะขอวัดซัพพลายโซนก่อนว่ามันอยู่ในห่วงของแนวต้านสำคัญด้วยอยู่ในห่วงของแนวต้านสำคัญด้วยเพราะฝั่งของดีมานด์โซนตัวนี้จบแล้ว
ซัพพลายโซนอยู่ในห่วงแนวต้านสำคัญด้วยเพราะนั้นถ้าเขียนตามองค์ประกอบฝั่งของซัพพลายมันมีแนวต้านสำคัญ2 แนวต้านบ้ามันน่านักสำหรับจัดก่อนเพื่อที่จะไปดูอีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้โดยที่สามารถจัดสถานะนี้แล้วให้ stop loss ฝากฝั่งของซัพพลายโซนด้านบนก็คือแนวต้านนี้เว้ยเฮ้ยแต่ถามว่าควรเทรดไหมถ้าเบสระยะสั้นเพราะอันนี้เป็นฝั่งของถ้าดูตามเนื้อผ้าดีกว่านะถ้าดูตามเนื้อผ้านี่คือฝั่งของซัพพลายเนาะก็น่าสนใจเก็บกำไรโซนนี้ไปนิดหน่อยถ้าจะเปิดสถานะขายนะครับแต่สต็อปลอสที่โซนนี้ในฝั่งของโซนซัพพลายมันแต่ควรที่จะเทรดในหนักๆไหมผมเดาเลยว่าไม่ควรเพราะว่าอะไรรู้ไหมสู้เฟดไม่ได้หรือใช้ว่าไม่ควรสู้แล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นวันเปิดตลาดสหรัฐไม่ใช่ดิเปิดตลาดโซนเอเชียถอยก่อนไม่น่ารอดผมว่าน่าจะถ้าจะเปิดสถานะขายจริงๆนะรอลุ้นทะลุโซนนี้ก่อนดีกว่าเพราะดูแล้วแนวต้าน2 ครั้งแล้วขึ้นมาอีก1 รอบซึ่งฝั่งตรงนี้เป็นฝั่งซัพพลายเนาะฉันจะพาเธอลอยผมว่าลอยแน่สำหรับราคาทองพื้นฐานเท่ากับบวกหมดอะไม่ควรครับอย่าเพิ่งเซลเลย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 ถ้าจะไฟกันจริงๆก็คง SL แค่66ถ้าจะกดนะครับกดได้เลย SL 66
เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ High Yield Bond แป๊บโอ้โหอย่าเลยอย่านะอย่าเพิ่งเซลล์ตอนนี้เลยเพราะว่าหุ้นที่ต่ำกว่า investment grade ก็เริ่มฟื้นตัวแล้วโอ้โหแล้วหุ้นที่ต่ำกว่า investment grade ไม่ต้องพูดถึงครับโอ้ยกหมดเลยอ่ะยกหมดเลยอ่ะว้ายฉะนั้นน่าจะเท่ากับเป็นบวก NASDAQ น่าจะเป็นบวกเพราะหุ้นที่ต่ำกว่า investment grade ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นประโยชน์กับทองละหนึ่งไม่ต้องนับนะเดี๋ยวเราขอดูนิดนึงหลงจริงไม่มีสัญญาณที่สะท้อนภาพไม่เห็นเลยว่าการขึ้นของทองผิดปกติรอดูอีก15 นาทีถ้าเกิดฝากฝั่งของ GVZ ลงต่อสถานะช็อตน่าจะเริ่มหมดลงเรื่อยๆสถานะช็อตน่าจะเพิ่มน่าจะครับน่าจะเริ่มหมดลงเรื่อยๆฉะนั้นวันพรุ่งนี้ลุ้นกองถ้ากองเข้าซื้ออีกจบชีวิตเลยค่ะเซลล์ฉะนั้นขาเซลล์ให้กำลังใจขาเซลล์นิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเป็น time frame 1 ชั่วโมงอย่าหลุดซับไฮอย่าหลุดซับไฮใหญ่อย่าหลุดถ้าหลุดปุ๊บเหนื่อยนิดนึงขาเซลล์ครับเพราะว่ารอบนี้หลุดหมดเลยหลุดต้านถ้ารับคือตัวซัพพอร์ตเนาะหลุดต้านหมดเลยหลุดซัพพลายแล้วก็ปัญหาคือซัพพลายเล็กจะหลุดไหมหลุดซัพพลายใหญ่ซัพพลายเล็กก็ไม่น่ารอดเนาะลุ้นอีก2 วันแสดงว่าต้องไปลุ้นหลุดซัพพลายนี้แล้วขอให้มันอยู่ในโซนกรอบนี้ไม่หลุดไปไหนมากอยู่ในโซนกรอบเนี้ยห้ามหลุดไปไหนมากถ้าหลุดปุ๊บโอ้โหลุ้นอย่างเดียวลุ้นนอนฟาร์มครับถามว่าย่อบายจุดไหนดี1 2ผมให้โซนนี้ไว้แต่มันจะลงมาไหมมันจะลงมาให้ไหมแค่นั้นอีกเรื่องโอ้โหโซน1759ครับเป็นดีมานด์โซนช็อตแรกอยากได้มักใช่ไหม
ใครที่อยากได้1759กด1ครับส่วนถ้าหลุด1759ขอรอดูข่าวก่อนนะครับเพราะว่าจากนี่จาก65มา59ก็แค่$6ไม่ได้เยอะเลยฉะนั้นปล่อยให้มันไหลไปก่อน59ครับอย่าสวนขาเซลล์ตอนนี้เตื้อภาษาเหนือเรียกบอดี้ส่วนเตื้อสวนปุ๊บแหกปั๊บพอดูแล้วไฮยูบอลก็ขึ้นโอ้โหหมดอะไปหมดอะไฮยูบอลหุ้นเฮิร์นขึ้นหมด US 30ก็ขึ้นแล้วแบบขอแวะหาวขอโทษพันธบัตรชดเชยเงินเฟ้อก็ขึ้นและสิ่งที่สำคัญเลยที่ทำให้ทองขึ้นแน่ๆคือต้มแร่ทองแดงขึ้นครับนี่คือทุกอย่างหนุนทองทั้งหมดทั้งมวลอันนี้ไม่นับนะไม่นับเรื่องอะไรรู้ไหมดอลลาร์อ่อนค่าหนักแล้วก็พันธบัตรรัฐบาลปรับตัวร่วงลงหนักเป็นสัญญาณชัดเจนว่าทางด้านของราคาทองคำก็ฉันจะพาเธอลอยสู่ในอวกาศฝนตกหนักมากครับฝนตกหนักมากครับครับเชียงรายเชียงใหม่ตกไหมครับเชียงใหม่ไม่ทราบครับไม่ทราบฮะเชียงใหม่ไม่ทราบเชียงใหม่ไม่ทราบเชียงใหม่ไม่ทราบหรือว่าอันนี้พูดตามน้ำนะเราถือบายาวๆเพราะสตาร์ทหรือไม่1ล่ะโดยที่การประกาศแนวรับหรือเรียกว่าดีมานด์โซนตรงนี้มันเป็นนัยสำคัญของดีมานด์โซนตรงนี้หรือไม่2แล้วนะฉะนั้นการขยับตัวขึ้นไปถ้าฝั่งของราคาทองคำขึ้นไปถึงแนวต้านนี้แล้วลงมาถึงแนวรับนี้แล้วขึ้นต่อก็จานนี่คือโซนอีก1โซนก็คือโซนซัพพลายที่เป็นซัพพลายใหญ่มากๆก็คือโซนนี้ครับขึ้นจริงโหเหมือนจะสตาร์ทแล้วครับทองมันตึงครับจันไม่น่าตึงธรรมดาครับตึงมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรดูหุ้นเฮิร์นไปหมดโอ้โหไม่รู้ไปโกรธใครมามีคำถามหลายท่านนะครับถามมาได้เลยนะครับณวินาทีนี้เพราะเราอยู่ดีๆมันก็มาถ้าถดถอย
ดอกเบี้ยต่ำดอลลาร์แข็งถอยเดี๋ยวนะผมจะดูเลยนะเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ยอ๋อเทเลแกรมโอเคเทเลแกรมไม่เด้งครับบอกเขาก่อนเทเลแกรมไม่เด้งมีแผนน้ำมันไหมครับน้ำมันเดี๋ยวยังไม่มีครับณวินาทีนี้ยังไม่มีครับผมขอรอดูไอ้ฝากฝั่งนี้ก่อนเทเลแกรมไม่เด้งเทเลแกรมไม่เด้งบอกเขาก่อนไหนวะเนี่ยกลุ่มนั้นอยู่ไหนแป๊บหนึ่งไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวลืมกลุ่มหายอ๋อเห็นแล้วโอเคโอ้โหน้ำตาจะไหลไปเรื่อยๆอย่าสวนเซลล์ตอนนี้เลย1,800แค่ปากซอยจริงๆโอ้ยฉะนั้นวันพรุ่งนี้เซลล์ต้องทำอย่างไรครับรบกวนกดเซลล์ให้ดูด้วยครับจะครับเดี๋ยวคงไม่ได้นอนหรอกครับเริ่มไอละไอคอกไอแค่หมดเลยนะไม่น่าจะตามนี้ครับประมาณนี้เริ่มไม่ไหวละนะพอเคยไปฉะนั้นวันนี้ต้องขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ดื้อๆเลยบิตคอยเป็นไงต่อครับถามได้บิตคอยก็ ฉันจะพาเธอลอยหมดแหละลอยหมดครับบิ๊กร่วงลงหนักเลยน้ำมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แผนไปนะดอลลาร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แผนไปนะครับยินดีกับขาบายส่วนขาเซลล์ต้องรอลุ้นย่อให้ได้หลุดซับไพโซนหรือไม่ถ้าหลุดซับไพโซนก็น่าสั่นอยู่เพราะตอนนี้ซับไพโซนตรงนี้หลุดไปแล้ว1767นะครับมีโอกาสไปยัน17โอ้โหไม่ใช่มีโอกาสไปยัน1774ไม่บายเหรอครับบายครับแต่ย่อก่อนเถอะก็ดูทรงแล้วไม่น่ารอดฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากนะครับ1,800แค่ทางผ่านแต่วันๆเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือ1,900เฮ้ยเยอะไปเพราะวันนี้ประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาทำเราได้
สุดๆจริงๆสุดๆไปเลยสุดๆไปเลยสุดตรงไหนรู้ไหมสุดตรงที่เล็งเห็นทางด้านของมุมมองในการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยว้าวใครที่ชอบแนวนี้จะให้ไลฟ์ทุกทีที่มีเรื่องทุกครั้งกด1นะครับแล้วเห็นภาพชัดเลยวันนี้ว่าคุณลุงเจพาวเขาเริ่มเห็นบางอย่างแล้วครับ1712ของจานคัดไปหรือยังครับเฮ้ยแสดงว่าไม่ได้ตามกันนี่ตอบให้หน่อยนะว่า1712ช็อตแรกสมัยก่อนนี่ใช่ว่าสมัยก่อนได้ผมปิดหรือยังแสดงว่าไม่ได้ตามกันเลยไม่ได้ตามกันเลยแหมคนเรา1712ปิดหรือยังแสดงว่าไม่ได้ตามกันเลยไม่ได้ตามกันเลยโอ้โหประกาศไปโคมหน้าเพจติดตามเพจด้วยนะครับติดตามเพจด้วยแหมคนเราเนาะแต่ทำไมฝั่งของ YouTube ไม่ค่อยชัดวะโอเคมี High Def ด้วย High Def 1โอเค High Def 60 เฟรม per second อ๋อฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากครับเจอกันอีกทีเมื่อชาติต้องการวันนี้สวัสดีครับงามกำไรไปเท่าไหร่วันนี้ไม่กี่ดอกไม่บอกกี่หลอกค่อยว่ากันเบย